Ia, avea lenei avanoa e toe faatalofa atu ai foi i le maimoaga ma le faafofogaaga Samoa i le tulituliloa mai pea o lenei faasologa o faatalanoaga faapitoa ma le Taitaifono o le Komiti Faafoe o le Faaputugatupe mo le Lumanai Manuia o Tagata Samoa, le NPF, le Susuga i le Ia Papalii Panoa Tavita Moala. Ia, malo le soifua maua i le tatou atunuu, po o fea lava o lo o e maimoa mai ai, Samoa nei po o atunuu i fafo, ia manatu o lo o maualuga le aoina o le masina i lena itu o lo o faapea ona nopiai ai le mamalu o le tatou atunuu. Ia, faafetai ua maua foi lenei avanoa, masalo ua faagasolo atu pea lenei faasologa o faatalanoaga i lau susuga Papalii. Malo le soifua, malo foi le folau i lenei vaitau. Malo le onosai. Malo lava i lau susuga Apulu po o lau Afioga foi. Faafetai lava, e ui ina amata foi ona sau le iva, ua faaaaogagase foi lau Afioga ma au nei, Ia, ia, ae o le auala lava ina ia mafai ona malamalama le tatou atunuu. Ae faamalo, faamalo lau Faafetai. Susuga. Malo faafetai, faafetai lava le onosai ma le faatasi mai foi i le faaauauina o le ta... Pei o le itu taua lea, ia malamalama, malamalama ma faamalamalama le mataupu aua le maimoaga a le tatou atunuu, aemaise ai lava i latou pei o lea o lo o fitoitonu i ai le mataupu o le aufaisaofaga a le NPF. O le ta polokalame talu ai na ona toe faatepa i tua, o lea sa ta talanoa i le aoga ma le impact o le 67 miliona lenei i le faataavalega i totonu o le tamaoaiga o le tatou atunuu. 67 miliona lea o lo o pisa ai pea ma matua afaina ai lau Afioga i tala foi na tuuina atu ma faitio ai lau Afioga. Ae i le tulaga ia o le vaega lenei, pe o se tasi o itu na laga foi e lou finagalo, o le pei o le ono aafia i se itu tele lava le NPF, ona o le mataupu lenei pei ona aumai e le nusipepa, ona o i latou na o latou avatua i tua faamatalaga e uiga ia i latou nei e ana ia nonogatupe nei, ia ma tau ai foi ua silafia, aemaise o mea ia e puipui, aemaise lava o nonogatupe e fai i totonu o se faletupe. O le a se silasila a lau Afioga i le tulai mai o le mataupu lenei ma le itu la lea ua toso i ai i le itu lenei i le faasalalauina faale-solitulafono o nei nonogatupe aemaise o i latou e aafia ai? Faafetai Apulu. Ua taua mai i se mataupu e le gata ina maaleale, ae matuai aoga mo le faafofogaaga a le tatou atunuu. Ioe. Na amata mai le mataupu o laitiiti. Ua na o se faasea lava a le aufaigaluega. Aufaigaluega. E na te silafia, e toe tau atua ia faasea, e le o taliaina e le Komiti Faafoe, ma e ono aafia ai au. A o le tulaga lea ua aliali mai i le mataupu lenei, o le taimi lava na nonofo ai le Observer ma tusi ia tagata ia e toaono ma latou nonogatupe, ua matua afaina, ua avea ma se mataupu sili ona mamafa, ma ua mamafa foi ia te au. Ona o le a? E ono faapea mai, o le taitaiga a Papalii Panoa Tavita Moala lea na tupu ai le mea lea. Ae silafia e le i faia e Papalii se gaoioiga e faasalalau ai nei, leaga e matua sa, sa taputapu i Tulafono i lalo o le confidentiality ma le privacy Tulafono. O le mea lena. A o le taimi lava na vaai ai le atunuu ma faasalalau, talofa e, na o lou alofa, na o lou misi alofa i e ona ia nei nogatupe ma le faatasinaina o i latou. O totonu o faletupe, e matua sa taputapu. E leai se eseesega o le NPF ma faletupe. E leai se avanoa e nonofo ai fua se isi ma faasalalau ia se nogatupe e se isi. O le popolega, o le popolega ia te au, ua tele le liability O le NPF. Ua feagai ma le NPF. Aua foi e ono fesiligia, o ai na avea i fafo ia ia information nei ona e tusa ai ma lou ke. Ia, o le a tali i se taimi ta oo lea i ai. Ae o le mea lena ua mamafatu. Aua a alu alu suaga o le vaatele ae, ae faliu mai tagata nei fai se action e aafia ai ia le, ia le faaputugatupe, ona afaina loa lea o e e ona tupe, aemaise ai le tauleagaina ai o le faigamalo. A. Aua o lea ou te vaai atu i le lipoti lea a le Komiti lea sa suesueina le mataupu, e faapea ua i ai le faasea, ua oo atu faasea i latou nei e faasaga atu i le NPF. Ia, ae ou te le i alu ese. Taimi ua fai mai ai le Minisita ou te malolo laitiiti i lenei taimi. E tolu pe fa tusi ua ou vaai i ai, tusi faasea mai i le toaono lea. O le ala na ou ave i totonu o le Komiti Faafoe, ua faasea mai, ua matua faanoanoa. O le a le aoga e feoai atu ai, ae tei tala tagata, o tupe a tatou na e mauoa ai e pai ma lafai, simi ma sione. O lona afaina lena. Ha, e le mafai, le mafai i lalo o le Tulafono. Ae paga lea, ua tupu le faalavelave. E le mafai ona toe faafoia le ipuvai ua masaa. A oo ina su e tagata nei, ia, ona ou faanoanoa lea ma ou alofa lea. A o aga ai? O aga a e na latou faia lenei amioga le talafeagai. O le a oo i ai se faamatalaga pe na faapefea na oo i le, pe na faapefea na liki i tua ia mataupu nei, ua matua tele le afaina i le mataupu lea. Aua o lea e matau atu i le Lipoti, o lea e tautino e le toafitu lea o le aufaigaluega, e le o i latou na likia i tua. O le a la le, o le a se silasila i ai a le Komiti Faafoe ma lau Afioga? O le latou tali, e le o latou na avea i tua i le Observer. E le o latou, o le latou tali lea. Yeah. A la sa admit e latou, o latou na avea e i ai le isi third party na ave i ai. Na ave i ai. E moi la e le o avea e latou i le Observer, a o le va lea o latou ma le isi third party. O le third party lea la ou talanoa atu ai. Yeah. O le Komiti o le Public Accounts a le Palemene. O latou ia latou te suesueina mo mea o performance ma tulaga o Matagaluega uma ma Faalapotopotoga a le Malo e oo atu i ai ia mea na. O le molimau a le aufaigaluega, ea, e tatau pea ona tau tagata na, na latou manao, na, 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 na manao e avatu le, le information na li, le a sou silafia i ai? Ia, pe tau a le o le suafa, ia o le tulaga, ina ia... Tau pea le suafa. Leaga e, leaga e, o molimau ia. Ou te fefe i te i ua fai atu se tala ae, ae faapea o le, ae o latou la e solia le Tulafono. O le va o le NPF ma le Komiti o Tupe a le, a le Palemene, o lea na alu ai i tua le information lea. Ae i lau silasila oe i le Taitaifono, e mafai e le Komiti lea a le Palemene ona o latou talosaga e avatu ia faamatalaga ia e ui e confidential. Te iloa le mea manaia, o lau talanoa faalauaitele i le Komiti a le Public Accounts, a o lau le taua ai suafa. Sili ai lena. A oo i le taimi e suesue ai le Faamasinoga, Ona faatoa ona avatu lea. avatu loa lea, leaga i te i ua ta, ta, ta aafia foi i le confidentiality lea ta te talanoa ai. Na vili mai le isi faipule ia te au. Panoa, vaai a le Komiti lea na faatuua le, lea na i ai i totonu o le Komiti lea a le Public Accounts, o lea na faatu e le isi faipule le lafo e talosaga ai loans ia lea ta te talanoa nei ai, e avatu i totonu o le Public Accounts. Ia na ou fai atu lea i le faipule lea fai mai ia te au, aua e te popole, e le mafai ona tupu le mea lena, leaga e lua Tulafono, lua lava auala e mafai ai ona release ia information ia i le public accounts, tusa lava po o le public account. E leai se latou aia, they have no legal authority e avatu ai ni, in, ni confidential information e pei o le mataupu lea ia latou. Pau lava le mea e avatu, e avatu lipoti, o le a le aofaiga o loans na fai. E le tau ai ni igoa o tagata. Lipoti faaletausaga lea. Lipoti faaletausaga. Lipoti faaletausaga. Ae o atu le aufaigaluega a le NPF e fesiligia le lipoti faaletausaga ae faatu e le isi faipule, aumai loans ia e ono ia lea e vaai atu nei e oo i le 67 miliona le latou le latou value lea na fai i le 9 masina. O le fesili, o le a le mafuaaga ua ala ai ona talosaga lea alii faipule e avatu i totonu o le public accounts? O le a lona taua? Ua galo i le i lena alii faipule e leai se latou aia. They have no legal authority e ave e avatu ai se information faapena ae tatau ona uia tulaga nei. E lua lava auala e mafai ai ona ave i le public account ia mea ia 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 igoa o tagata ia ona loans ia. Muamua, ao e aumai se court order, aumai se faa, aumai se se a foi se faatonuga a le Faamasinoga latou te fai i ai, e manaomia ia ina ia fai le mea lea for national interest or whatever. A, ona mafai lea. A lea o lena, o e talanoa i le tagata e ona le aitalafu, e avatu se consent ia latou ona omai lea i le NPF e avatu. E leai se mea faapena. Ona uma lea ona faatalanoaina e le aufaigaluega a le NPF le lipoti nei faaletausaga, ona omai lea o latou. Ai pe atoa se lua po o se tolu po o se fa vaiaso, ae vili mai ia le le isi foi sui o le o le komiti lava lenei ma le failautusi a le Public Accounts. Fai mai, ua o le molimau lea le molimau a le teine o le o le Ofisa o le NPF. Fai mai le taitai a le, a le, a le, fai mai le faipule lea, pei lava lo po o ia e sui Taitaifono. Pei lava o le taimi lena o la e toesea le Taitaifono. A o la e sui Taitaifono ia. Vili mai loa ma imeli mai pe, pe tulaga. Vaai, o outou na le NPF, o lea e faatali atu le Komiti Faafoe, le Komiti Public Account. Mo faamatalaga ia. Mo faamatalaga ia. Manatua la, o le au tamaitai ia lea e lavea nei i le, i le mea lea e tuuaina ai au. Sa tatau ona fai i ai, o e aumai se court order, pe o e aumai se, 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 se consent a tagata, ona fai ai lea. Ae omai lava nisi toalua o le aufaigaluega ou te le taua, release le information, agai i tai i le public accounts. O le mea la lea e sailiili nei, po o gafea ona oo ai le information lea i le observer, i le observer. Ia, Apolo, o le misitelio, o le misitelio lilo lena. Ae leai lava se mea e le mafai ona sau i luga. A oo le mataupu i le faamasinoga, ia, Ona suesue uma lea. Ona suesue lea ma fesili i le observer. Na avatu e le NPF pe na avatu e le Public Accounts ia te outou? Ia ona maua lea o le tali. A o le mea mautinoa, o i na liki ai i tua le, na alu ai i tua le information. Ia, se i oo i le taimi e, a oo le mataupu lea pe te ua talanoaina e le Faamasinoga, ia ona suesue lea e tau mai e le Observer, ia po o ai na avatu ai le information. Ae pei lava ona o lea e aafia ai le au faipule, pei e tau foliga mai foi lele pei e i ai se agaga foi lele i tua e aafia ai le polokiki. O le a se silasila a lau susuga? Aemaise ai lea na uma loa ua sau i fafo, ia ae sau loa la faamatalaga a faipule tonu lava, faipule sao lava, aumai foi lea faalauaitele o latou finagalo i le mataupu lea e faasaga mai ia oe. Pei e polokiki le faataavalega o le mataupu. Ia ua, o, o lau vaai i le mataupu, o lea ua ou talitonu nei, a o sa ou faapea lava ua, o le, o le mataupu na mafua mai lava o le aufaigaluega, o le feitai ia te au. A lea ua alu alu le mataupu, se pei lava ou te vaai atu e polokiki eleelea le mataupu. O lona uiga, e i ai nisi o latou, o le faapea ou te fai atu a mea la, afai o lea ua oo mai le polokiki ma, fa, ma, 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 ma aafia ai au, ma, ma tauai mai ia, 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 ia faamatalaga e aafia ai lou siosiomaga ma lou tagata. O lona uiga, e polokiki eleelea le amataga mai o le mataupu lenei. Lea foi la ua oo lava ina ua faaali nogatupe tagata, o lona uiga, o lo o i ai le polokiki eleelea e taumafai e faasatauro au. Pau lava lena o lau, o lau na conclusion. E le faapea se conclusion a mea ua ou iloa. Ae o le masalo lava, o si o ta uso lava le masalo. A, o le tulaga lena Pule. E le itu lea ou te fia fesili atu ai ona o le faasea na amata ai le mataupu ma le 67 miliona lea ua sau i fafo lea ta te talanoa nei i ai. Ae pei o lea e alu lou mafaufau foi lele ona o lea sa seei atu lau Afioga 2022, 23 seia oo mai i le taimi lenei. Mata o le a se silasila i ai 67 miliona lea o nonogatupe mo tatou kamupani, kamupani a Samoa. Ae a silasila foi lele i le taimi na tou taunuu atu ai, e tele i nisi o nonogatupe na faatino po o le 3 i le 5 tausaga talu ai, ae le i seei atu le tou Vaega Faaupufai, oi le tou Komiti Faafoe e faatinoina le galuega lea. Na o se taumafai e faatusatusa, ona o lea e matau atu i le faitioga o lo o sau, pei e te fealuai foi lele na o le latou lava o lea, saini lau siaki, fai lau loan. Fia lau tupe te tuaoi ai. Ia, ae se i i ai se vaega foi e faatusatusa agai i ai le tulaga na i ai ia tua atu, ia ma le taumafaiga la lenei lea ua e faafeagai ma le tele o faafitauli ma faitioga. E i ai se nogatupe se le i saina. Na sau faatau le faletalimalo, a o le faletalimalo sa i lalo o le igoa se isi foi tamalii Samoa. Nonofo loa ia le vaega lea, le pulega lea sa i ai ma le poa. Lea sa sa saofai ai le le Taitaifono o le Pule Sili o le Tupe. O le Saina lena, e le i leva ona i inei. A tele ni tausaga ua i inei, a tele tele pe sa se 5 tausaga. Faasalalau loa le faletalimalo lea a sisi tamalii Samoa. Bid mai loa i ai le Saina lea. Bid mai loa i ai Saina e 7 miliona le tau. O le mea sa tatau ona fai, e tatau ona sau le Saina lea ma lana tupe, 7 miliona, e faatau ai le hotel lea. E te iloa le mea na tupu? E sau le Saina e faatau, ae toe nonofo le auvaega lea, toe ave i ai le loan e 7 miliona. E le o se tupe la a le Saina, o le tupe a le NPF. O le tupe a le NPF. E feoloolo pe ana sau le Saina ma lana tupe, a ua ave i ai le 7 miliona. Ae toe sue atua, e i ai foi le isi loan a le Saina lava lea, e 3 miliona. I le NPF. I le NPF lea. Ona faaopoopo lea o loans ia e 10 miliona. Ia, faafofoga mai la, o le a le mea lea e tupu nei i le loan lea? Leaga lea ua tatou o e suesue, o lea ua omai lau vaega lea e suesue loans nei e sese ma, ma, ma leaga le auala na ou faia ai. O ou atu loa sue, fai atu, aumai le mea e tau o le arrears report. O lea ou te le i vaai lava i le loan lea ua sau i luga. Te silafia oe, 12 masina o nana e le aufaigaluega le lipoti lenei o le arrears report e iloa ai po o ai la e totogi a o ai le totogia. Ou fai atu, o fea le mea o i ai le tatou arrears report? Ae fai mai, na o le management la e ave, ave i ai. Oi, a faafefea le board? Mai leai fak, o nei lava e fai mai le arrears report. Te silafia la le loan lea ta te talanoa i ai. Aumai le arrears report, 12 masina la e le totogia ai. Ae te silafia le arrears. Fia le tupe na e aafia ai? 10 miliona le aofaiga o le tupe lea e loan ai. O le arrears, le arrears. O le arrears, ua 1.6 miliona le arrears mo le 12 masina. Lona uiga e leai se mea. Leai ma se o e aumai. Te iloa le Saina lea, ma atu loa lea alu atu loa ma le, ma le pule fou. Lea ua i ai nei o Celestina. Ah. Tusi loa i ai Celestina e sau totogi i le pule, tamaitai pule, e sau e totogi lana loan le Saina lenei. E te iloa le mea na fai e le Saina? Sau lava ia i le tamaitai i afioga ia Lemalu. Uma lava talanoa, mai i le la ua alu e totogi mai le loan. Sei ae ma lana taga. Tuu atu ia, ia, ia Lemalu, le teutusi, mai le teutusi lea e fai ai sau, lena e fai sau taumafataga. Tago loa le Celestina, tatala atu, e 4000 le tupe lea i totonu o le teutusi lea. 4000. Vili loa i ai Lemalu, sau e avatu lau tupe lea. Ae fai mai, Se tuu i ina e fai ai sau taumafataga, aua te popole lea ua alu e aumai le loan. O le a le mea na fai e le tamaitai pule? Taga loa faalisiti le 4000 i totonu o le nonogatupe lea. Totogi ai le nonogatupe. Totogi ai le nonogatupe. Aua foi o lea le totogi. Ae alu le Saina lea, sau ma le siaki, e 50,000 siaki. Ae bank atu le 50,000, e bounce. Leai se mea. Ae oo i le po ua atoa nei le 2, 3 vaiaso, ae ou te le i alu ese, ae vili atu le toalua o le Saina lea o lona toalua Samoa. Fai mai, faamolemole lau susuga lea o le Taitaifono. Atu, ii, ia, o lea o le a sola le Saina. A o ia lea e ona uma loans nei, ua le iloa nei po o le a faafefea ona totogi, ona e i ai le isi o le toalua Saina. Ia ou fai atu, faatali la, faatali mai ina. Na ona ou vili lava i le aufaigaluega, alu nei lava se isi e fai ia se tusi taofi e aua ne i alu ese ai le Saina lea ma Samoa. A, ia mea la lena. La la ua i ai le stop notice. Ua le mafai ona toe alu le Saina. Ae oo mai lava i le taimi nei, o la e ua alu i luga le ai po ua lata i le $2 miliona le arrears i le taimi lenei. E le i totogia. Le totogia. Se vagana ai le 4,000 lea na toe totogi i totonu. Ai le 4,000 lea, ae na sau ma lana siaki pamu. Ia, o lau tala, e faafefea ona omai e fai mai ia te au le 67 miliona le lelei ma saogalemu o tagata Samoa, a o tagata ese nonofo latou ma ave i ai le nogatupe, lea ua le totogia. Pe pau lava lena o le itu sa ou fia fesili atu ai, a o lea pei ua faateia au, ou te le iloa foi lea mea e foliga e fai lava sina matuia o le tulaga lea. I nonogatupe nei aua e pei ona ou taua foi i le isi ta, sa ou fesili atu i le isi ta talanoaga, ona sa ou faalogo i le faitioga lea i totonu o le Palemene, o le ave o tupe i tagata faipisinisi mai fafo, ae o atu tatou tagata e le talia mai le NPF. Ia lea foi sa tali ai Tuilaepa ona ou te manatua sa tali Tuilaepa i le faasea lea i totonu o le Palemene, e faapea o lea e faafaigaluega tagata i inei, ia ma o tagata la e i ai a latou tupe. A o lea e maua atu e fai lava si faaletonu o le o le tulaga lea. Pei o le uiga lena lea na ou fesili atu ai, na o se faatusatusaga, o le 67 miliona lea e te taumafai e faagaoioi i totonu o Samoa i pisinisi a tagata Samoa, a o lea la ua maua atu ai fai sina tele o le faaletonu o le o le tulaga lea o lo o tulai mai i lea fai pisinisi Saina. Ia ua silafia foi ia Pulu, afai e te sau e complain se mea, you must come with clean hands. E te le i faia se mea leaga i lou taimi. A o le taimi na tupu ai le mea lea, o tulai mai ia le ia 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 le MOF lea sa Taitaifono. Taitaifono. Aua o lea e fai mai ia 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 Tuilaepa. No. Se e le tatau ona Taitaifono panoa leaga e te le iloa se mea. A. Ae a faafofoga mai la i mea ia na tupu i le taimi a o saofai le Pule Sili o le o le o le tupe i le i i le tia. O a fa outou? Fai e outou le faaiuga o le mea lena. Ae Le isi, le isi tulaga matuia lea ua maua atu, o le tulaga lea na e saunoa i ai, o le nana e le aufaigaluega o le, o le tulaga lea. Ma le tulaga lea pei ona sa ta taua foi i le isi ta faatalanoaga, pe i ai se puipui a le isi le isi, o le culture lea ua i totonu o le aufaigaluega foi lele. Lea la ua tulai mai pei ona e saunoa, o lea e, la e silafia e le aufaigaluega e le o totogia le loan, a la e taofia e latou e tau, lona uiga e i ai foi le tagata la e taumafai e puipui i le tulaga lea. A o lea la ua e taumafai e faasaosao, a o lea ua matua e afaina ai. Ia, Apulu, ia ne i te i ua faapea ai o ou sailiili masei, leai e tatau ona tatou tali e tusa ma ala o le Tulafono. Ta te foi i le Tulafono. O le Tulafono, a arrears, o e ao. A, ae faafofoga mai oe i le mataupu, 12 masina e le totogia, ae nofonofo ai se tasi o tamaitai o lo o vaaia le nogatupe. Le isi tamaitai lea na ou vaai nei i ai lea na tusi mai ai, a, ia ou te le iloa le igoa, ua alu ese. O ia lena sa vaaia le faaletonu lea. A, mea lena na ala ai ona faamavae, na ona faamavae lava, uma manao lava e uma i le aso lena. Ia, o le mea lena lea ou te tali atu ai pei o le, o le mea lea ou te vaai atu i le aufaigaluega, e le manao se tagata e alu atu e suesue ni mea. E tatau ona suesue. O tupe a le atunuu ma faasaosao. A o le mea lea, e lou vaai atu, e puipui e le isi le isi, e puipui e le isi le isi. O le faaiuga la e tau i fai nei tagata. Ia o le vaai le mea e alu i ai e faigaluega ai, aua ne i sau e fai ni amio piopio faapenei, lea e molia ai nei le aufaigaluega lea e i ai nei, leaga o latou sa i ai. O loans ia ou te talanoa atu ai, sa i ai uma, sa i ai le manager o le finance e tatau ona silasila i ai, sa i ai le loia sa tatau ona silasila i ai, internal auditor sa tatau ona silasila i ai, o le manager investment sa tatau ona tilotilo i ai, o le, o le internal audit foi lea ua fai atu ai, a, o vaega uma la, ma le loia, o latou latou te tilotilo uma i mea ia i le taimi e tupu mai ai se faaletonu. A o le mea lea ou te vaai atu, a foi le tala a le pule lea na fai mai, ah, Pano, Sa fai mo foi lou silafia, sa fai foi e le isi pule sa i muamua. Ae fai atu le internal auditor ae fai mai e le mafai ona faia leaga o le, o le alii pule. Ah. Ae te silafia le internal audit. O le internal auditor lea na tuli na maua ai aisa. I le ai aisa. Ia ua vaai oe i le mea, e faapefea ona sao se mafaufau o se tagata e alu atu e fai se galuega ae alu atu la e ona i le aisa. Lea na fai ai tala a tagata, auoi, o totonu o le tatou NPF, o lo o palu mai ai aisa. A o le tagata na te vaavaaia le lelei ma le sao according to the policy, a lea e maua, ua ai aisa. A lea ua mataga ai, tasi lena mea na mataga ai le NPF. NPF. Ioe. Ia e manatua lau Afioga, o lea ta te talanoa i le Faalapotopotoga e piliona ma ona tupu, pe 1.3 pe 1.2 piliona aseta. A faaletonu mafaufau o tagata e faia le mataupu lenei, talofa e tupe a le atunuu. Ia pei o lau fesoasoani atu lena e. Pei o le vaega lena o lea ou te, po o le a se finagalo taoo pea i ai, ona o lea ou te manatu, ona pei o le mataupu lea ua tulai mai, pei ua afaina ai, e le gata la o vaega ia ua e faamatala i le aafia ai o aisa ma ia tulaga faapea, ae talu ona tulai mai le mataupu lenei, pei ua afaina ai le talitonuga o le aufaisaofaga i le NPF aemaise lau Afioga. Pe taua, lea ua e saunoa e 1.2 pe 3 piliona aseta. E mafai ona faa sau saunoaga mo le aufaisaofaga, po o le a le tulaga la e i ai, o sefe a tatou tupe, tatou, aua o tatou uma lava o le aufaisaofaga, o sefe a tatou tupe lea i totonu o le NPF ma le tatou agai i luma ma le 67 miliona lea ua ave mo kamupani Samoa nei mo le atinae o le tatou atunuu. Faafetai. Apulu, e na ua e faafofoga i nisi o mea sa feagai ma au, ma o lo o feagai pea tetee mai le aufaigaluega. O le tetee foi le aufaigaluega, a e silasila i mataupu na tetee mai le aufaigaluega, o le iPad, o le telefoni, a o mea na, o mea a le NPF a oo i le taimi ma toese, toe faafoi. E oo lava i le fuluga o lau taavale, ou te alu atu i o, ae fai mai, o lea e sau le Taitaifono ma fulu i lana taavale. A o le taavale, o le taavale a le NPF, a le NPF o le, o le ana investment lea i le hotel la i o. A ou tilotilo i ai i mea la e, la e, la e, la e, la e, they are struggling to find evidence o ni mea leaga na ou faia. A o le mea lea, leaga lea ua e fesili mai i sau fautuaga i le aufaisaofaga. Le aufaisaofaga e. Ioe, o lau tautinoga, o lo o lelei mea uma, o lo o malupuipuia. E le i ai se taimi ua outou o atu ai e aumai ni outou saofaga ae faapea atu i le NPF, aemaise lava le taimi e ave ai i tua lau saofaga ua atoa lou 5 lima. E le faapea atu le NPF, faamolemole, se i faatali se i atoa se tupe ona totogi atu lea o lau. Leai. O lo o malupuipuia. Se i vagana o i ai ni mea e le o oo i ai lou iloa. Manatua foi faatoa 9 masina talu ona ou saofai i o. A, afai la sa i ai ni, o i ai ni mea faapea, o lea sa faasolosolo atu. Ina ia tumau le talitonuga o tagata, o lea e faafofoga mai le Auditor General a le Malo. O lau galuega muamua ma lau gaoioiga muamua na fai ina ua avea au ma Taitaifono, la e faafofoga mai le Afioga ia Fuimaono. Fuimaono, na ou oo atu ia te oe, o le mea ou te popole i ai, i mea nei o online lendings, e ono, manatua na o le ʻomiʻomi lava o le button, toso mai lea, lea alu ai i, aemaise lava tagata o la e i ai a latou tupe, a ua le toe o atu, la e away po o a. Na ou fai ai loa lea i le Auditor General, fai se, in, se invest, fai se audit, special audit, o, O loans uma nei e fai i luga online lending. Ou te musu e faagaioi atu ma ou galue a lau poe, ae tupu mai pefea, leaga lea faatoa matou omai. O lea ua atoa le, lea la atoa le 2 tausaga o faatali pea ia le, ia le lipoti. Ia lea faafofoga mai le Auditor General, ia faamolemole, faatopetope mai le tatou mataupu. O lea na ou talosaga atu, leaga e i ai mea e ala ai ona ou mafua ona ou na ou talosaga atu, o lea ua ou vaai atu e i ai mea ia o lo o tutupu. Ae a i ai ni faaletonu, manatua foi ua online lending le mea, na lou omiomi lava o le poto, lau poto ia sau. O le mea la lena o lo o ou faatali pea, ua atoa le tausaga, ua sili atu i le tausaga, o lo o tatalo pea i le Afioga i le Alii Suetusi Sili, faamolemole, aumai le lipoti. Aumai le lipoti lea sa ou talosagaina atu, aua ia mo faiga o nonogatupe e alu i luga. Ae leaga o lea e te saunoa mai po o le a sau tala e fai atu i le aufaisaofaga. Aufaisaofaga e, contributors a le NPF, o lo o saogalemu a outou nonogatupe. Lau tala lea, o nisi mea, Ia, e mafai ona ou faailoa atu i se isi taimi, pe afai e finagalo le Minisita ou te toe foi atu i totonu. Aua o le taimi lenei, ia lea ou te faamalolo au, ou te le iloa po o le a le mafuaaga e faamalolo ai au. Ae, e faapena ia ona fai, ae. Malo faafetai. Ia leaga ua ta agaigai atu i le faaiuga o le ta polokalame lenei ma le talanoaga, ma le ta faasologa lenei o talanoaga. Ae masalo o le fesili mulimuli e tatau pea ona fesili atu. E le fesiligia le tele o le afaina o lau Afioga, o ou aiga foi, o upu na ou vaai foi au i ai ua tau gaoi lau susuga Papalii, gaoi e Papalii le tatou 67 miliona. A o lea ua e faamatalaina le process e appraise e le aufaigaluega, avatu i le board, faatoa fai ai le faaiuga i le talia ma le le talia. Manatu la e tele le afaina o lau Afioga, o ou aiga. O le a se saunoaga a lau Afioga? E, o e silasila i le lumanai, e i ai se laasaga e te ono silasila i ai mo le isi laasaga i lenei mataupu aemaise o le afaina o oe? Ia, taua ia o le mataupu lea. Aua po o fea lava tatou e oo i ai, o tatou aiga lava tatou te tua i ai. Malie. O le tagata ma lona aiga ma lona faasinomaga. Malie. E ese le faigata. Faigata ia, ae ou te le i tali atu i le mea lena e le agai i le lumanai. O ou aiga e, sa outou faafesootai po ou te faafesootai atu foi outou. Sa outou fesili mai, o le a ea le sao o nei mea e tuuaina ai oe ua tau, ua tau gaoia ai oe? Tagisi mai outou fafine. Ou fai atu lea, ai outou, o lau tala lea o le a fai atu ia te outou. Pau lava le mea tou te faia, tatalo mo au. Tatalo. E i ai le taimi e aumai ai e le Atua, le taimi ou te faamalamalamaina ai. Te iloa le aoga o le taimi nei ta te talanoa ai. Ua tatou i le taimi o le faamanatuina o puapuaga o le tatou Alii Faaola, o le na maliu i luga o le sataua e aunoa ma se agasala. E le faapea la o ou fai atu e faatusa au i le Alii. E leai se faatusatusaina o au. Ae ou te lagona le oo mai o le mana faaola o Iesu Keriso i le taimi lenei. Ia, aiga e, o lena ua ou, ua ou fai atu ia te outou, e leai se mea leaga ua ou faia. I will never let you down. O le aafia o le suafa o lou, le suafa o le tatou aiga, le igoa o lou tama, ma outou uma, o uso o lou tinā, o uso o lou tama, o tuafafine o lou tama, o tuagane o lou tinā, outou uma, ua faatauvaleaina oe i luga o ni faiga le talafeagai. Ia, ae tatou, tatou onosai, tatou faia le upu foi lele, tatou mataitu, tatou mataitu po o le a le, le tulaga e oo i ai. O lea ua tatou, lea ua uma ona ou faamatala atu mea na tutupu i luga o le Tulafono, e leai se Tulafono ua ou solia. Leai se Tulafono. O le mea sili lena ona taua, a tuuaina oe, o le upu a le Tusi Paia, ia e finau e tusa ma le Tulafono. The rule of law. O lea e faafofoga mai le Tamaitai Palemia, o lana anavatau lea ma le anavatau a le FAST, rule of law. Pule a le Tulafono. E leai lava se mea e afaina ai oe pe afai na e savali e tusa ma le Tulafono. Ia, lou aiga e, faafetai tele, faafetai tele mo le tapuaiga. Faaauau pea ona tatalo. A o le tali i lau fesili mulimuli, o fea e agai ai le mataupu lenei? O lau tali, e i ai le loto faamagalo, ae le galo. O le upu a le atunuu, e i ai tua o patatua. O lona uiga, e le gata i i le mataupu. Leaga e pau lava le auala e fofo ai ma faalelei lou igoa, o le Tulafono. A o ai e interpret ina ma faia le Tulafono? O le Faamasinoga. Ia ou te le fai atu la le auala e ave i le Faamasinoga, ae tatou mataitu po o fea e aga i ai ia suesuega o lo o fai nei. Ia ona ta toe talanoa foi lea Apulu e faasoa atu pe o taua o le a ta o i fea, ia pe tuu ia faapea. Ia o lau tala lea, Samoa e, faafetai i lo outou tapuaiga, faafetai i le aufai tatalo. Ou te talitonu sa le tuuaunoaina au ma outou talosaga. O lea ua faaiu atu se ma faamatalaga, ia faamanuia tele le Atua i outou, i a outou susuga ma outou faletua. Le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, a i ai se tala a Papalii ua sese, faamagalo au. Le faafofogaaga a Le Ao Mamalu o le Malo ma lona faletua, le Fono a Sui Tofia, le Palemene, Samoa ua potopoto. Faamagalo au pe afai tou te silafia ua sese sau tala e fai. A o le agaga lava ia, ia tatou faasoa ma faamalamalama, ia ona maua lea o le tonu sao e fia silasila i ai le Alii. Ma le faaaloalo lava. Malo saunoa. Ia faafetai o lea ua aumai le tofa ua e saunoa foi, pau le susuga Papalii, ua e faapai i le atunuu, faapai foi i le faigamalo, o le aufaitatalo, ia aemaise ai nai ou aiga. Ia, pau lava le matou tala, ia malo le onosai. Ua e saunoa foi, ia o lenei vaitau lea ta te talatalanoa ai, ia o le taimi o le faamanatuina o tiga ma puapuaga o le Alii. E leai se sina mafaufau o le taimi lenei ta te talanoa ai, ae pei o lea na o ta talanoa tonu lava i le taimi o lo o faamanatu ai puapuaga o le Alii. Ia malo le malo le onosai i lau susuga Papalii, malo foi le taupati mai mo le ta, e pei lava o le ta taumafaiga i le amataga, ia malamalama, faamalamalama le mataupu ma ia malamalama e le gata o le tatou atunuu, ia aemaise ai nai o tatou uso ma tuafafine o le aufaisaofaga o le Faaputugatupe o le Lumanai Manuia o Samoa le NPF. Ae faafetai o lea e maua atu le tofa i lau Susuga Papalii e toe maua le ta avanoa pe afai e moomia nisi mataupu e toe faamalamalamaina e tusa o le ta faatalanoaga. Ia, momoli atu ai le agaga faafetai tele, avea ai au ma sui o le au maimoa ma le atunuu, ia aemaise foi le tatou kamupani nei o le Talamua Media. Malo lava le faatasi mai i lau susuga mo le faatalatalanoaga. Ia, o lena au maimoa mai Samoa, ua saunoa atu foi ma pau le susuga ia Papalii Panoa Tavita Moala o le Taitaifono o le Komiti Faafoe o le Faaputugatupe o le Lumanai Manuia o Samoa, le NPF. Ia manatu ua malamalama mataupu sa ma taumafai e faamatalatalaina i talanoaga faapitoa i lea faasologa i le 4 pe 5 polokalame ua tuanai atu. Ae faafetai o lea o lo o i ai le finagalo i le Susuga ia Papalii, a i ai nisi mataupu e toe tulai mai, o le a faaavanoaina lona taimi, ia, ona silasila foi lea ma faafofoga ma maimoa le tatou atunuu i luga o lenei tautua faatauvaa e pei ona maimoaina mai ai. A o le taimi nei, malo lava le onosai, malo le maimoa mai ma le malo foi le faafofoga, manuia tele le tapuaiga a Samoa. Soifua ia.